Ngomong cari sawo anggar ah. Ngomong penting lapar Aing ngabuburit salila ieu teh. Geus lapar. Ya tengah duit aing bakal semuanya Hah? Istirahat. Anjir, pas puasa wae, lemes. Hah? Puasa tuh orang mah. Dilemes-lemes banget ya. Bisaan actingnya sih ya mah asli aing. Masalah lemes banget dilemes-lemes. Biasa sahur ieu urang dar jeung Magicop sama maksudnya teh. Boboko. Tah. Kita bateing. Lu buat teuing. Kita bateing daharna. Jadi seueuh aing teh. Nyaho aing mah kelakuan maneh. Tapi lemes dari batur dahar lu dahar. Terus ngangin lu rokok. Iya, rokok ya bisa lagi rokok. Nope. Moal, Asli ya teh. moal ke puasa. Huya. Ya Allah. Ini kan mana puasa? Bukan di tanah orang misi puasa ya mah moal mah kudu aja kan. Puasa mah. Puasa tuh aing. Ya bukan tanah orang itu. Wah. Serius? Moal. Bruh. Ker ya nyate kambing oke. Moal. Moal. Enggak satu moal mah nya. Tinggal orang. Siap. Segala langsung Sambung goreng. Mana tuh Adi yang mana? Buka di dia. Sudah tuh, buka. Di mana kan? Di mana? Pasti luhur. Lo tuh buka. Coba kan. Moal. Moal. Ini serius nah sob. Moal nih. Yakin. Tapi Ngopi? Hah? moal Segala mual ke kembung. Sanggung ya. Moal. Sanggung arek. Mual. Moal. Yakin. Yakin moal. Benar nyarita gorengan oge. Dia bisa main morean aing. Moal. Oh. Sekelanya orang rek ieu heula ini. Mulut. Siap. Obat tinggi gimana mah? Ya. Ngomong cari sawo anggar ah. Bruh. Ngomong penting lapar Ini kabar nanya? Mana? Tarawih? Goreng nyusul. Oke. Nah, ini parah nih. Tenang.